Syalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, tetap sikataken bujur man Tuhan, erkiteken ibereken Tuhan denga kesempaten man banta guna ngorati Kata Dibata, khususna i bas perpulungen jabu-jabunta minggu sekali enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas minggu enda, tersurat i bas Kitap Ulangen bindu 18, ayat 9 seh 13. Mari ras-ras kita ngogekenca. Kenca kam seh ku negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, ola ikutken perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit i je. Ola persembahken anak-anakndu i bas api i babo batar-batar persembahenndu. Ola pelepas bangsandu ertendung, ngoge tanda-tanda, ntah mpergunaken mangmang, ntah make guna-guna, janah ola pediat ia nungkun man begu kalak si enggo mate. Nembeh ate Tuhan Dibatandu man kalak si ngelakoken perbahanen si mbau e. E me pe sabapna maka ipelawesNa bangsa-bangsa e i bas negeri e nari, sanga kam ngasak ku je. Setialah man Tuhan alu bulat ukurndu. Terjeng jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda e me kap, setialah man Tuhan. Temanta minggu enda ikawitken ras TI ntah pe teknologi informasi, bage pe ras okultisme. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi ngerana kita kerna setia, enda e me kap sada perbahanen si erbahanca si ncidahken uga tutusna kita ersembah adi kin setia man Tuhan, ncidahken uga kita tutusna ersembah man Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta, aminna kai pe situasi si jadi. Adi iperhadapken ku bas kegeluhen si tep-tep wari, adi ikataken setia e, si kugapana pe ngasup kita tetap ncikep padanta si enggo ndube sibelasken, ntah pe si enggo ndube sipadanken. Katakenlah misalna i bas iketen perjabun, ya, iketen perjabun antara ndehara ras perbulangen, tentu maka enggo banci ia erjabu lit komitmen, lit padan, lit janji si enggo ibelaskenna, seh maka si ndai mungkin ia si nguda-nguda ras anak perana, hidup terpisah, tapi enggo nggeluh ia i bas sada kegeluhen perjabun, enggo ersada ia erkiteken lit janji, komitmen, ntah pe padan. E maka, janji ras komitmen enda akan diuji, ya, akan selalu menghadapi ujian-ujian. Adi ia tetap ngasup mempertahanken komitmenna ntah pe janjina ndai, berarti banci ikategoriken ia setia. Ndehara si setia, ntah pe perbulangen si setia. Jadi biasana i bas rumah tangga rusur kal nge iperhadapken ras erbage-bage ujian misalna. Uga nge tingkat kesetiaan e si teridah. Apakah ketika kita hanya, ketika paksa ekonominta mejile atau ekonominta di atas rata-rata, di atas menengah ku datas, makana kita setia? Justru ketika ekonomi kita di bawah atau kehidupan kita susah, misalna ya, kehidupan susah, ntah pe melala perbeben, i je lanai kita setia. Si uga kin nge imaksudken setia e? Setia e, e me kap ngasup kita tetap nggelem perpadanenta, janjinta di berbagai-bagai masa. Masa sulit, masa senang, masa susah, masa sakit, masa sehat, ras si debanna. Lit nge deba adi sehat ia, Setia ia, tapi adi enggo salah sada la gia sakit, misalna, enggo lanai ia setia. Jadi erbage-bage ujian enda si erbahanca mekatep, ya, kesetiaan itu diuji. Enda salah sada contohna i bas rumah tangga. E maka i bas perikop renungenta sekali enda pe ngerana kita ku bas kiniteken. Terkhusus nandangi kalak Israel, ya, nandangi kalak Israel. Kata enda e mekapken pertenget nandangi bangsa-bangsa, ya, pertenget nandangi bangsa Israel guna menghadapi bangsa-bangsa si ngelakoken perbahanen si la sentudu ras peraten Dibata, ntah pe ikataken i jenda kalak perbegu. Bangsa-bangsa si, negeri si lit i je bangsa-bangsa si ngelakoken perbahanen si la ngena ate Dibata. E maka, kata enda perlebe ipersingeti, maka kenca kam seh ku negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, nina. Jadi, ertina, perlebe ipersingeti bangsa Israel bahwa bangsa Israel sudah mendapatkan sesuatu yang berharga, yang istimewa i tengah-tengah kegeluhenna. Enggo isikapken Tuhan negeri, ya. Enggo ibereken Tuhan negeri ketika bangsa Israel sudah melalui perjalanan yang panjang, mereka akan sampai di tempat tujuan, yaitu tanah negeri si enggo ipadanken ras ibereken Dibata man bana. Maka ipersingeti lebe, ipersingeti lebe. Erkiteken gelahna bangsa Israel ula lupa bahwa tanah yang akan mereka diami, tanah perjanjian si ipadanken Dibata melala i je dadih ras tengguli, ya. Ada kelangsungan kehidupan bangsa Israel sebagai bangsa pilihan Tuhan. Enda ula ilupakenna. Itulah kebaikan Tuhan bagi bangsa Israel. E maka si peduaken, enggo kam kari seh i je, ya, persinget, ola ikutken perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit i je. Tentu bas negeri pilihan Dibata e, mereka akan diperhadapkan dengan bangsa-bangsa yang tidak mengenal Tuhan, bangsa-bangsa yang berbeda dengan bangsa Israel. E maka harus waspada, harus metenget, terlebih-lebih la ngikutken perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa e nari. Sebab e la ngena ate Dibata. Ya, la ngena ate Dibata. Enda pe sada persinget, ya. Sada persinget. Jangan terkontaminasi, jangan terpengaruh dengan ajaran-ajaran yang tidak baik. Ya, pengajaren-pengajaren ntah pe perbahanen-perbahanen si mbau. Si mbau ertina la ngena ate Dibata, tentu si petembil, bertolak belakang dengan apa yang Tuhan kehendaki. Lit piga-piga hal perbahanen-perbahanen si la ngena ate Dibata, mempersembahken anak-anak i babo batar-batar persembahen. Ya, jadi enda pe la ngena ate Dibata. Janah ertendung, nina, ertendung, meramal masa depan alu penampat kuasa kegelapan. Ngoge tanda-tanda, bage pe makeken penampat kuasa-kuasa kegelapen guna memperoleh satu tujuan. Jadi enda la ngena ate Dibata. Ate Dibata gelahna kita berserah sepenuhnya kepada Tuhan. Jangan kita mengandalkan kuasa-kuasa kegelapen, ya. Make guna-guna, jimat, nungkun man begu kalak si enggo mate. Nina. E kerina perbahanen-perbahanen si ikategoriken perbahanen si mbau. La ngena ate Dibata, ya. Ingetlah maka kerina si nialami bangsa Israel mulai kin ia ndarat i bas taneh Mesir nari, bage pe i bas dalin, ya, i bas perdalinen si nggedang, seh ku taneh perpadanen, enda kerina erkiteken pasu-pasu Tuhan. Jadi la ngena ate Dibata adi lit ingan pengendesen si deban, ya, bangsa Israel enda. La ngena ate Dibata. Nembeh ate Tuhan Dibatandu man kalak si ngelakoken perbahanen si bau e. Tentu labo ateta nembeh, gelahna nembeh ate Dibata me bage. Ya, sebab kita enda kalak si erkemalangen man Tuhan, bekas kai si isuruh Dibata, kai keleng ate Dibata si enggo isehkenNa man banta bage pe man bangsa Israel. Arusna min la kita mpeturah nembeh ate Tuhan, murka Tuhan nandangi bangsa pilihenNa. E maka, selanjutna, ayat 13 ikataken, "Setialah man Tuhan alu bulat ukurndu." Ya, setialah hanya man Tuhan saja. Enda sebagai mpeteguhi kerna 10 pedah Dibata. Ya, "Aku ngenca Tuhan Dibatandu. Ola lit dibata-dibata si deban selain daripada Aku. Sembahlah Aku saja." Nina, artina, setialah. Bicara i ja pe kam, subuk i bas perdalinen, subuk i bas kam paksana ngadi-ngadi, subuk i bas kam erdahin, ras i bas si kuga pana pe, harus kam tetap setia man Tuhan. Jangan terkontaminasi, jangan terpengaruh oleh orang lain, oleh bangsa-bangsa lain. Si mungkin saja ikut atena ngerintak kam, si mbabai kam gelahna lalar, ntah pe jauh dari jalan Tuhan. Enda me persinget Dibata man bangsa Israel. Jadi kata enda tentuna pe jadi persinget ka nge enda man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi ngidah kita ndai ku bas temanta, setialah man Tuhan dingen ikawitken ku bas okultisme, okultisme enda e me kap sada kepercayaan nandangi kuasa kegelapen ntah pe tek nandangi pemeteh-pemeteh si terbuni. E maka adi Musa ndai i bas persingetna nandangi bangsa Israel, dia katakenna la banci, ras pe gelahna ula ilakokenna e, ula tek nandangi kuasa-kuasa kegelapen, seakatan Tuhan. Tentu man banta pe genduari enda selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, marilah sicidahken alu betul-betul kinitekenta man Tuhan, kesetiaanta man Tuhan. Ula kita terkontaminasi dengan gegeh-gegeh si deban, si seolah-olah mungkin lebih kuat daripada Tuhan, tapi itu hanya menjanjikan hal-hal yang sementara. Ola kita menduakan Tuhan, ya. Ula kita menduakan Tuhan. Sada sisi tek ka kita man Tuhan, tapi dua sisi si deban, yakin ka kita nandangi kuasa-kuasa kegelapen. Dikataken nanda i jenda, nungkun man begu kalak si enggo mate. Terkadang kita pe rusur denga ka nge, ntah pe pada umumna lit denga ka nge bage, tek denga ia nandangi kuasa-kuasa kalak si enggo mate. Maka rusur denga nge adi kalak Karo, ya mungkin adi genduari ntah lanai bo lit. Tapi adi nai, misalna yakin denga ia, adi enggo mate misalna sekalak anggota keluarga, misalna ntah nini atau ras si debanna kerina, tek denga ia bahwa ikawalina denga keluarga e, ikawalina denga, maka iberena denga man, misalna. Ya, ku kuburen pe babana denga nakan, babana denga isap, babana denga pangan si ntabeh. I rumah pe bage, isisihkenna pangan enda man nininta ras si debanna. Lit denga keyakinan, ya, kepercayaan kepada roh-roh orang yang sudah meninggal. Adi kita enggo tek man Kristus, ya, lanai lit sembah-sembahenta si deban, selain kita hanya menyembah Tuhan saja. Itu adalah bentuk kesetiaan kita. Jadi bagi ningku ndai arah awal, kesetiaan enda diuji ketika kita mendapatkan tantangan, ya. Adi bas rumah tangga ndai misalna. Adi senang-senang saja mungkin bisa kita setia, tapi ketika enggo lit perbeben, banci je iuji kesetiaanta. Bage pe i bas kiniteken, misalna, enggo ndekah sakit keluarga, sekalak keluarga, anggota keluarga misalna, enggo ndekah sakit, enggo itambari dokter ras si debanna kerina, enggo itotoken, lenga lalap malem misalna, lit denga, lenga sempurna kesehatenna, tetap denga lit bas ia pinakit e misalna. Seh makana adi setia ndai kita man Tuhan, bicara sakit pe ia, tetap kita upayakan dengan, ya, ertoto, bage pe usaha-usaha si yakin kita bahwa enda ipasu-pasu Tuhan, dengan harapan kekelengenta enda banci malem. Janah pe lit min pengarapen bas kita adi nggeluh ia, nggeluh guna Tuhan. Bicara mate pe kari ia adi rikutken peraten Tuhan, siendesken kerina man Tuhan, me bage. Tapi melala kalak diuji kesetiaanna man Tuhan erkiteken perbeben enda. Adi enggo ndekah je sakit, minter ka nge lit kalak si ersura-sura, lo bage, sisungkunlah guru enda, sibabalah ia ku dukun, sibabalah ia ku guru si meteh, misalna. Jangan-jangan lit si ngguna-nggunai kam. Jangan-jangan lit si rate segat man bandu. E maka bagenda kuakap bagenda. Nah, jadi ada seolah-olah pengaruh si erbanca gelahna lanai kita tek man Tuhan, tapi enggo tek kita nandangi kuasa-kuasa si deban. Nggit ka kita me bage. Berarti kinitekenta, ya, lanai setia man Tuhan alu bulat ukur. Ya. Sanga sehat ndai ngenca kita erkiniteken man Tuhan, tapi adi enggo kenca kita sakit, enggo erdua ukur kita, lanai bulat ukurta man Tuhan. Enda salah sada contoh. Ya, misalna ka pe, adi kalak si nguda misalna, boleh kamu akan mendapatkan pekerjaan ini, asalkan tinggalkan Tuhan Yesus, beralih ke agama ini atau beralih ke kepercayaan ini dan lain-lain. Tadingken kinitekenndu. Lit ka terkadang bage, sitadingken ka misalna. Ngayak-ngayaki kai si jadi sura-suranta ntah pe tujun kegeluhenta. Jadi enda tentuna perlu kita metenget. Maka kesetiaan man Tuhan, aminna gia mungkin kehidupan kita sering dipengaruhi oleh hal-hal yang berbau keduniawian, hal-hal yang mungkin mbabai kita lanai tek man Tuhan. I je me kita iuji, masih setiakah kita kepada Tuhan atau tidak. Ya, melala perbebenta genduari si erbahanca enda jadi ujian kinitekenta. Apakah kita masih setia atau tidak? Jenari mungkin adi ikaitken ka ras IT ya, kemajuan teknologi i bas paksa enda pe, banci kang erbahanca kita menduakan Tuhan, tidak lagi setia kepada Tuhan. Dengan adanya hal-hal yang kemewahan-kemewahan duniawi ini, kemajuan-kemajuan teknologi, enggo riahen siakap ngelakoken si e. Asangken kita erdibata, asangken kita nembah Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Enda pe sama saja kita tidak setia. Boleh kita hidup dalam kemajuan teknologi, kita hidup di dalam informasi teknologi yang semakin canggih, semakin hari. Tidak apa-apa. Tapi ola ka min e erbahanca lebih meriah siakap e asangken erdibata. Sehingga banyak orang yang oleh karena, ya, kenikmatan duniawi enda pe itadingkenna ka Dibata, ngayak-ngayaki kai si atena meriah i tengah-tengah kegeluhenna. E maka marilah perpulungen si nikelengi Tuhan, sekali kita sudah menyatakan bahwa kita setia kepada Tuhan, sicidahkenlah e i tengah-tengah kegeluhenta. Aminna pe genduari enda, lenga kita banci beribadah i gereja, lenga ka kita banci pulung, tapi mari sicidahken kinitekenta secara pribadi man Tuhan. Alu kesetiaan si tuhu-tuhu, kesetiaan alu bulat ukur. Ertoto kita tetap katawari paksa pe, sisembah Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Dibata si masu-masu kita kerinana.